Siop Penybontfawr, Gill Jones. Mae'n debyg bod nifer ohonoch, fel finnau, wedi gweld gwerth y siop fach leol yn ystod cyfnod Covid. Yn aml iawn, pan oedd rhai eitemau'n bryn yn yr archfarchnadoedd, roedd digon ar gael yn siop y pentref a bu llawer ohonynt yn gwneud ymdrech i gludo nwyddau i'w cwsmeriaid pan oedd Covid ar ei weithaf. Un pentref sy'n ffodus iawn i gael siop o'r fath ydy Penybontfawr yn Maldwyn. Yno mae Delyth wedi bod yn cadw siop a swyddfa borst ers 22 flynyddoedd erbyn hyn. Un o Langyniaw ger Llanfair Cereinion ydy Delyth yn enedigol, ac ar ôl gadael ysgol uwchradd Llanfair Cereinion, aeth hi'n nyrsio i Birmingham, ac yna symud i'r Amwythig i fod yn fydwraig. Wedi priodi Hywel, symudodd i fyw i fferm tŷ nant ger Penybontfawr a pharhau i nyrsio yn y gymuned cyn cael y plant, Eifion ac Elinor. Ond, yn 2001, dyma ddilyn trywydd gwahanol pan brynodd Delyth a Hywel y siop fel menter arall gyfeirio. Dyma chydig o sylwadau Delyth ar ei phrofiad o redeg siop yng nghefn wlad Cymru. Doedden ni'n gwybod dim am redeg siop ar y dechrau, ond fe ddysgon ni lawer iawn, ar ydw i'n dal i ddysgu. Yn drist iawn bu farw Hywel mewn damwain yn 2004, ac felly roedd rhaid bwrw mlaen fy hun. Dwi'n ffodus iawn bod gen i 2 ferch arbennig iawn yn gweithio efo fi yn y siop. Mae Sonia a Viv wedi bod yn gefnogol iawn ar hyd yr amser. Dwi'n trio cynnig popeth yn y siop, o frechdannau i gardiau loteri. Y nod ydy prynu nwyddfau o safon a hynny mor lleol a phosibl. Er enghraifft, dawrselsig gan y cigydd yn Llanrhaeadr, a'r bara o artisan bakery, Croesoswallt. Mae'r swyddfa bost hefyd yn bwysicach nac erioed, gan fod cymaint o ganghennau banciau wedi cau. Mae'r post yn cynnig gwasanaeth pwysig iawn erbyn hyn. Mae busnes y siop yn ymrywio drwy'r flwyddyn. Mae pobl leol yn ei cefnogi drwy'r amser wrth gwrs, ond daw cwsmeriaid gwahanol ar wahanol adegau o'r flwyddyn. Mae hi'n dechrau persuro at y Pasg pan ddaw'r ymwelwyr ar ei gwyliau, gyda llawer yn aros yn y safle carafanau ger llaw. Ond mae gwaith y swyddfa bost yn cynyddu wrth i'r Nadolig agosau. Bydd y bobl sy'n dod i'r ardal i saethu yn galw'n aml dros y Gaeaf, ac yna mae mis Ionawr tipyn mwy tanwel. Dwi wedi gweld llawer o newidiadau dros y blynyddoedd. Mae llawer iawn mwy o dechnoleg heddiw wrth gwrs, y til ac archebu dros y we, ac mae'n rhaid bod yn barod i symud efo'r oes, gallu addasu ar gyfer yr annisgwyl ac ymdopi a sialensau newydd. Pan darodd Covid, roeddwn ni'n brysur iawn. Roedd hi'n anodd cael gafael ar rhai eitemau, ond roedd y pethau pwysig fel llaeth a bara yn dal ar gael, ac roeddwn ni'n ddiolchgar iawn i'r cyflenwyr oedd yn dal i ddod ar amser anodd iawn. Roeddwn ni'n cludo negeseuon i rhai cwsmeriaid ac yn gadael y nwyddau tu allan i'r siopi eraill. Roedd pobl yn gweld gwerth yn ei siop leol a chwarae teg i bobl y pentref. Aethon nhw ati i greu bunting a phawb wedi ysgrifennu nodyn ar y cefn i ddangos ei gwerthfawrogiad. Roedd yn sypreis hyfryd ac yn gwneud yr holl waith yn werth chweil. Cawson ni gwsmeriaid newydd yn y cyfnod yma, ac rydyn ni wedi llwyddo i'w cadw nhw. Rydw i'n hynod o ddiolchgar i Sonia a Viv am ddal ati i weithio yma trwy gyfnod Covid. Erbyn hyn mae Covid wedi cilio, ond daw heriau newydd o hyd. Ar hyn o bryd y sialens ydy
ymdopi â chostau cynyddol. Mae popeth ddaw i mewn i'r siop wedi mynd i fyny yn ei bris. Mae'r we a'r periannau cardiau banc yn ddrud i'w rhedeg. Mae costiau trydan wedi codi'n aruthrol. Cyflogau wedi codi, yswriant gwladol wedi codi, mae'n ddiddiwedd. Mae yna reswm ar faint fedrwch chi godi prisiau nwyddau yn y siop. Bydd pobl ddim yn ei prynu. Ond mae'r siop yn dal i fod ar agor 7 diwrnod yr wythnos ac yn dal i fod yn fan cyfarfod ac yn ganolbwynt i'r pentre. Dwi'n teimlo bod pobl yn gwerthfawrogi'r gwasanaeth ac mi rydw i'n gwerthfawrogi'r cwmniaeth, ffyddlondeb y staff a chefnogaeth y cwsmeriad a'r cyflenwyr. Mae siopau bach gwledig yn wynebu anawsterau mawr y dyddiau hyn, ond diolch i pobl fel Delyth. Maen nhw'n darparu gwasanaeth holl bwysig i'n cymunedau. Byddai'n pentrefi ni'n llawer clotach hebddyn nhw.